Sadi. Ani bwsa kama mani no swpaiha, ang SHG group ni bo dus khlaiya. Ani bwsano no manha, ang nokni belai hambai rwha, nokno ang kosto khlaiya, nokno dus khlaiya. Ano tabuk khoma khlaidi, ani bwsano ang manha. Sano. Sadi. Ang abo town dara bubui bai malaiye halai ang bubui rang te thani musu bai se halai ang bongni te thangha bubui ano bono te tilain thadi hinwi halai baba rok ano call khlaijak ang kirijai call room rak diya halai ba. Ang dera jaha phle SHG group no ang khoma sana ano khoma khlaidi. Adi. Ang abo town dara no phaini hinwi phaimani halai bubuino nuwi halai ang bubuino saha bubui ang nong te thani musu hinwi halai bwsa ano himdi halai thani halai hinwi tilain thaha halai se baba rok ano call khlaijak baba rok bai cholaijani kiriwi phone rum diya halai ang he o chini parani borok no keha salai sakhojak bo ani korok bujiya wng tongo halai ba se ang se aro baba rok no bo kirijai sarak diya halai ang jotono SHG group ni borok rok no khoma sana office ni borok rok no bo. Ani mung hai Lakshmi Tripura. Sadi. Ang 30 tarigo Lakshmi no, 30 tarigo Lakshmi Tripura nogo thangna hinwi suti sani hostel ni phaimani, hinkhe ang bo aphuru town o phaio kam nangwi, hinkhe bo ano sao malai bai ang no ayang thangna muchungo, ang no ayang twi din sao, hinkhe ang bono akon himdi hinwi twi kha, haiphano bono boni ama song call khaikhe pungkha ang to 30 tarigo Lakshmi Tripura hostel ni nogo thangna hinwi nongkhormani, hinkhe town o ang bo kam nango hinwi phaimani, hinkhe bo ang bai malaiwi saka bai ang no ayang thangna muchungo ano twi di hinwi, hinkhe ang ako himdi hinwi twlangkha bono, chini nogo ang no twlango bono. Bono boni baba song call khaikha, hinkhe bo boni baba bai tana se lama hakchalo beraina thang hinwi hinjana kirijagwi bo phone receive khairwkliya, hinkhe ang bo bono mane call receive khaidi hinwi samani bo khaiya, hinkhe babu song bo bono saka, nini babu song no sai ridi, nini ama song ano jak tongo, ano call receive khaidi hinwi bo hinjana kirijagwi khaiya. Chakma, ang SHG group ni ekjon CSP, hingkhai abo Naithok ani SHG group ni bumung khai. Ang borokno, mane chini joto jaga o to ekta, mane, tamo hingkhai job mela wngkhai to oro to binamulo joto free khaiwi training rok phwrwngo, hingkhai ba joto borok bo thangnai, sudu SHG ni borok ya, joto borok bo thangnai. Hai hingkhai chini sir rok bo, borok bo officer to. Joto kokno khwnao, hingkhai chwngno bo saphaiya ta meeting o. Chini hingkhe oino personal meeting lai kok, oino personal kok bai, abono lai chwng meeting khai tongmani se, hingkhe ba borok bo abo khwnamani botok bai sakha ta chwngno. Hai norokni parago, jotoni parago phano, mane je bekar rok tongnai no norok sujug subida wngo tinangwi norok free khaiwi training rw rwdi, je kuno training rw rwdi hinwi sao chini sir rok. Borok bo dus kwrwi, borok bai kuno abo DDUGK bai borok kuno connection kwrwi. Tamo khe DDUGK chini oro phaiwi, chini je TLM o phaiwi borok help sano. Hingkhe ba chwng SHG bwrwi rok bo hemno samung tanglai tongo ba, khe help rok kisa misa rwna hinwi thango ta. Hingkhe chwng ya tei oino borok bo nijini bwsa bwtwino hai kheno oro phwrwngnani hinwi tinang thango. Hingkhe deramani khe tabuk ang se SHG ni bwrwi, mane ang SHG ni CSP, hingkhe ang, angno kisa borokno tinangwi, tamo khe borok kisa kha siliya ta, phone kisa, borok phone ekta receive khaiyani bagwi aswk bodnam wngwi thangkha. Mane bodnam no hinmankha, borok kwmamani jaga o se chini SHG ni bumung kago, ani bumung, ang, ani bumung kago, ani takhuk bukhuk rok, ani mane ani ama babu, buito ano to joto siniya, ani baba no sinai, ani ama no sinai, hangkoni bwsajwk, hangkoni bahanok, hangkoni busuk, hangkoni bubagina, bo borok tinangwi kwma rwgo hinwi borok abo se sinai, kintu asol main kok le borok, borok le aswk siya, hingkhe hamya kok no se borok daidi sio. Tei ang bo lachima swngsa wngkha tinangwi, borok kaham kaham to borok mane chwrai ba khasi ba haino wngkha. Bo mane SHG group rok bo lachima swngsa wngkha. Abo mane borok kisa call receive khaiyani bai aswk dera kha. Social media lo ma thangkha, hingkhe chwng ma thangkha thana go, aswk wngkha. Borok kisa chongwi call receive khaya hwnkhe aswk wngya wng ta. Onek bipod o jwngjal o kwlai tongkha chwng apho. Tabuk hwnkhe mane je SHG group ni bwrwi rok to tinangnai taibo tinangnai hinwi khwnago. O ang korbugo chini bank o mane ano se sai khwna rwgo chwngbo borok tinangnai hinwi. Tak phano borok tinangnai hinwi thumwi tongo. Kintu abo tinangya mani tongmani hwnkhe chao. Tamo hwnkhe Nwng le kahamni bagwi tinangnai, buma bupha bo kahamni bagwi rohornai. Kintu abo chwrai rok khasiya, ajang ajang wngo, philing phalang wngo, haini bagwi deragano, abono bondo khai tongma khe chago, abo khoksa jotono sai khna rwkha. Haya, haya, SHG ni group no jotono bo, SHG group no jotono bo chwng khoma sana hindi, joto baksa hi, joto baksa. Joto baksa khai di. Yak twi sadi ta. SHG group no chwng joto bo khoma sano. Chwng deramani khaiwi norokni bumung kwrwi kwrwi ni kai tongkha borok kwmamani jagao.